Amagosa ezendlela ahlabe ikhwelo kubaqhubi bezithuthi ukuba baqhube ngononophelo ezindleleni kulandela uthotho lweengozi ezithe zasuba imiphefumlo kuzakuthi kangoku kwilizwe liphela. Imanyano yotishala iNEPTOSA ikhala ngokunyuka kweziganeko ze-extortion kwizikolo zeli. Inqununu kwizikolo zaseKapa kutyholwa ukuba zihlawule imali ye-extortion ukukhusela izikolo kulwaphulo-mthetho. Senibulise emakhaya, uKandandambi Ndodwa, Ndamba noKhethu Kuthula Mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla. Basemagunyeni kwezendlela bahlabe ikhwelo kubaqhubi bezithuthi ukuba baqhube ngononophelo ezindleleni kule mpelaveki yePasika kulandela uthotho lweengozi ezithe zasuba imiphefumlo kuzakuthi kangoku kwilizwe liphela. Ezinye zezona ngozi ezithe zabulala abantu abaliqela ziye zaxelwa kwiphondo laseLimpopo apho umthamo wezithuthi uqhubeka usanda nanjengoko uninzi lwamarhamente etyalike yase-ZCC esingise ePasikeni. Ukanti umphathiswa wezothutho eLimpopo uViolet Mathe uthi ukuzakuthi kangoku uninzi lweengozi zibangelwa ziimpazamo zabantu. Ngelixa uninzi lubhiyozela impelaveki yePasika, indawo yokuhlala amaxhobo okuxhatshazwa ngokwesini ithe namhlanje yenza imibhiyozo ekhethekileyo ngelinge lokonwabisa abasetyhini abasinda kwiziganeko zokuba ngamaxhobo okuxhatshazwa ngokwesini. Uninzi lwabantu basetyhini abalapha basinde kwiziganeko zokuxhatshazwa ngelixa abanye bekhulisa abantwana abazelwe ngenxa yokudlwengulwa. Umseki wale ndawo yokuhlala lamaxhoba uthi kubalulekile ukuba lamaxhoba kuquka nabantwana babo nabo bazive bebalulekile ngeziholide zePasika. You know, Easter time is family time, it's church time. So these people that are here, they wish to be with their families, but because of the situations, they are not with their families, they are with us. So we want to show them love, care, and to show them that they are not alone. We are here for them. Bathe kratya ngaphaya kwama-50 abantwana abaza kuthi bafumane izipho ze babe li-15 abasetyhini abaza kuthi nabo baxhamle. You know, to receive a gift, it's something very, very important, and I know that I'm going to bring smiles on their faces. You know, they can see that even if our families are not here, but there are people that are here for us, there are people that love and care for us. Nangona besuka kumaphondo hlukeneyo, abanye babo bathi sele bebekelwe bucala zintsapho zabo. You know, currently the way it is now, since some of us are far away from our families, whatever that she's done today, it shows that she cares. She's a kindly person and her hard work won't go unnoticed. So I feel so happy. So it's very comforting to actually have an external family right now through these lonely holidays. So I feel not bad. I'm actually happy, and thank you, Mom Cynthia. I'm not alone. Umseki wale ndawo sele iphumelele imbasa eziliqela ngokuseka elikhaya. Imanyano yotishala iNEPTOSA ikhala ngokunyuka kweziganeko ze-extortion kwizikolo zeli. Inqununu kwizikolo zaseKapa kutyholwa ukuba zihlawule imali ye-extortion ukukhusela izikolo kulwaphulo-mthetho. Iingxelo ezivele eKapa naseGauteng zibonisa ukuba ezinye inqununu zinyanzelwa ukuba zihlawule imali yokhuseleko ukuthintela ukubiwa nokonakaliswa kwempahla yesikolo. So the extortion has largely been against the school and not so much the teachers. But the school must pay to protect the school. And when you consider what a burglary does after every weekend or holiday and the wanton damage that is done, it's Hobson's choice. You've got to make a choice between two evils. Do you do the one and hopefully you get to school and the irreplaceable material is still there, or do you just ignore it and then put lives in danger as well as the school premises itself? So it is a difficult situation we find ourselves in. Usamashishini ubonelela ngubengcuka kaMgudlwa uthi uza kubhena ngeziphumo ze-SIU ngakuye nogxa wakhe kwezoshishino malunga nethenda ye-PEE exabisa i-14 million rand nesebe lezempilo laseMpumalanga. Le thenda kufunyaniswe ukuba yayinobugwenxa
Kwingxelo yakhe uMgudlwa uthi inkosikazi yakhe uAnele Mdoda kananto yakwenza neziganeko eziphononongwayo ngokuphathelene nale thenda, kwaye ugxininisile ukuba ubudlelwane babo buqale kwiminyaka emva kwale thenda ka-2020 ekuthethwa ngayo. Kwisigqibo sayo sakutshanje, SIU izichaze njengezingekho semthethweni iithenda ze-PPE ezakhutshwa liSebe lezeMpilo laseMpumalanga kwinkampani iTAG Group nelawulwa nguKatlego Mokonyane, oyintombi kaSekela Sosiba Jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane noBonelela Mgudlwa. Iqumrhu eliqokelela irhafu kweli iSARS lamkele ngokusesikweni umkomishinala walo omtsha uGqirha Ngubane Makhubu oza kungena ezihlangwini zika-Edward Kiswete ekupheleni kwale nyanga. Makhubu uthi ungena kwesi sikhundla ezimisele ukhusela inkqubela yokuqokelelwa ngempumelelo kwerhafu kwiminyaka esixhenxe edlulileyo ngaphantsi kolawulo lukaKisweta. Kwintlanganiso emfutshane nonondaba ngentsasi yanamhlanje, uGqirha Ngubane Makhubu unqwale kuMongameli Cyril Ramaphosa ngokumthemba kwesi sikhundla athe uza kusiphatha ngobunono. OkaMakhubu uchongwe ngoLwesine emva kwesivumelwano seenqanga ebezinqubanise intloko nebezikhokhelwe nguMphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana. I am humbled and honored to be entrusted with the leadership of this august organization, one of the crown jewels of our democracy. I am acutely aware of the role that SARS plays in strengthening our democracy. SARS effectively funds our democracy. Waleke ngelithi kule minyaka idlulileyo ebethe qolo efunxa ulwazi nendlela yokuziphatha yobunkokheli kumbele obhonxileyo womkomishinala oza kushiya impelanyanga kwesi sikhundla. Kananjalo uqhwabele izandla abasebenzi abanganqaphi beli qumrhu abaqinisekise ukuqokelelwa kwerhafu kule minyaka ibaluliweyo. Over the last 3 years, supported by Commissioner Kiswete, I have spent time listening, learning, and growing as a leader. I have worked with and through senior executives at SARS to strengthen trust and team cohesion. This period has been important for my own grounding and preparation for the role that I am now going to play. For the first time in our history, we collected above 2 trillion. Behind that result stand 14,500 men and women of SARS working tirelessly to deliver our mandate, which is to collect all revenues that are due, to ensure compliance and to facilitate legitimate trade. Team SARS is made up of phenomenal people who especially over the last 7 years have come together to turn this organization around. Uyisonge ngelithi ihashe lakhe ke sele elinqwashile elindele ukuxhuzula imikhala nalapho agxininise ekuqinisekiseni okokuba ulandela kanye ekhondweni lomzila wokusebenza ngobuchule nasekuphumezeni iminqweno nezicwangciso zomkomishinala owehlayo kule nqwelo. Inkwenkwana eneminyaka eli-15 ubudala uInganathi Somdaka uphila nohlobo lokhubazeko olubizwa ngokuba yi-cerebral palsy, oku kudalwa kukungasebenzi kakuhle kwecala lengqondo ze kunwenwele kumalungu omzimba kubangela ukungakwazi ukugamba kunye nokuthetha. Le nkwenkwana yaseKapa kwiphondo lentshona Koloni hlala nomama wayo uNeliseka Mjongile nosizobela ngokubanzi imeko abaphila phantsi kwayo mihla le. Le nkwenkwana yaseKapa eneminyaka eli-15 ubudala uInganathi uphila nohlobo lokukhubazeko olubizwa ngokuba yi-cerebral palsy. uInganathi uphila nenkubazeko ebizwa ngoba yi-cerebral palsy. uInganathi una 15 uzaba na 16 kulo nyaka. Ndachazelwa ke xa ndokumbeleka ukubana uInganathi akazufana nabanye abantwana, uza kohluka ngokuba akazukwazi uhamba, akazukwazi uthetha ngenxa yesi sifo besendisikhankanyile apha ngasentla. Njengomzali uNeliseka usichazela kabanzi ngeempawu zolu hlobo lokukhubazeka. I-cerebral palsy ke siswam yinto esebantwaneni, ifumaneka umntana before avele okanye ngoku ubelekayo okanye xa sele ebelekiwe. So umbona ngantoni umntana one-CP? Umbona ngoba apha ekukhuleni, ndizawuthetha ngoInganathi ndambeleka kodwa ke ndachazela esibhedlele into yobana akazukhula ifana nabanye abantwana. Nam ke ndamjonga ndingumzali. Xa phaa kumele uba ngoku noko umntana uyagaqa, uma ngezinto,
uyahamba uInganathi zange enze kwa ezo zinto kwangona ndiyibona ke laa nto yayithetha uba okay nanku umntana onesiphi. Ngokwamava akhe uthi baqubisana nemingeni umhla nezolo nanjengoko uInganathi enezidingo ezikhethekileyo kunabanye abantwana. Mna ndizawuthi ndiphila ubomi babantu abayi-2 ngoba noba ndiyavuka ekuseni funeke ndivuke ndicinga uba Inganathi ufuna ukwenza into ethile, noba ndiyamhlamba like yonke into endiyenza kum funeke ndiyazi uba ndiyenza kuInganathi and ndifuneke ndiyazi uba uInganathi uxhomeke kum kuyo yonke into like uba andizomtyisa funeke ndiyazi uba uInganathi akazutya ngaloo mini leyo. Owona mnqweno kaNeliseka kukubona urhulumente engapheleli nje ngokubaxhasa ngemali yendodla koko aphucule iimeko ekuhlaleni ukuze zilungele nabo banemingeni ekumila kunje. Uxhobisa uluntu uNeliseka ukuba luziqaphele kwangethuba iimpawu ukuze kuthinteleke ukuba mandundu kwesimo emntwaneni. Kwiindawo ezithile zaseKomani, iqela lamarhamente elinxibe iziketi ezinde namadoda enxibe iziketi ezimfutshane ngumbono oqhelekileyo. Ibandla elaziwa njengelamaSirayeli liphuma kwicawa eyaziwa ngeChurch of God and Saints of Christ kwaye litsale umdla wabantu abaninzi kwiphondo laseMpuma Koloni nakumakhasi onxibelelwano malunga nendlela engaqhelekanga abanxiba ngayo. Indlela anxiba ngayo amalungu ebandla lamaSirayeli ivuse intetha kumakhasi onxibelelwano nakuluntu lwaseKomani, bebuza ikakhulu ngeziketi ezingumbala obeige nezinxitywa ngamalungu ebandla angamadoda, nto leyo inkokheli yale cawe eyichaza njengomyalelo waseBhayibhileni. We've got many different regalia that we won, and they've got significance. I can start with one. I'm wearing the black one because recently we have been burying one of our full members. So we are going to wear this for 4 full weeks because we are mourning for that particular person who is a full member. And then the beige one, the short skirts are worn during the Passover, which symbolizes then the passing of the Red Sea. Biblically, then we are following those teachings that are in the Bible. Uthi okukutsibatsiba enkonzweni kufuzisela ukuvuka kukaYesu. When we are going out, this symbolizes the death of Christ, and then we are coming back, the whole congregation stands, which symbolizes the rising of the Christ. Those people who are sitting down, they are symbolizing the people who are dead, and then when the trumpet sounds, it symbolizes Christ from the east that will come, and most of the people who are sitting down inside will rise up, and then they symbolize the people who are going to be risen by Christ at the end of days. Ukanti impelaveki yePasika ibhiyozelwa ngokubhekiselele kwiBhayibhile endaweni yale khalenda yesizwe yeeholide zikawonke-wonke. On the 13th of Abib, which is April, siqalisa ke iPasika yethu emva koko sibe semthendelekweni wezonke ezingenagwele for 7 days. Sijongene nalo msebenzi ke esiwuthunywe nguThixo. Le tyalike yamaSirayeli inembali ende netyebileyo, nto leyo abazingcayo kakhulu ngayo. Imvumi yomculo wokholo Inathi Jimtano inzalelwane yakuqoboqobo eMpuma Koloni ubhiyozela ukufinca iminyaka engama-23 emculweni kwaye liyaphuma icwecwe lakhe elitsha kule nyanga. Uthembisa abalandeli bomculo wakhe ke ukuba baza kuphila ngokwasemphefumlweni zingoma ezikweli cwecwe kwaye sithetha nje usendleleni ejikeleza kumaphondo ohlukeneyo ngelibhiyozela olu hambo lwakhe kumculo wokholo. Inathi Jimta yinzalelwane yakuqoboqobo eMpuma Koloni kwaye sele ekhuphe amacwecwe ali10 egameni lakhe ukuza kudika ngoku. Le mvumi yomculo wokholo ineminyaka engama-23 isemculweni kwaye kulindeleke ukuba ikhuphe icwecwe layo elitsha elincamisa umxhelo ngomhla wesi-8 kule nyanga. Kule album bhuti wam ininzi into etshintshileyo. Ubhala ndibhalile kakhulu, ndineengoma ezithi
uyabathwala abantu bakhe, nguye yedwa osithwalela imithwalo yethu. Inamandla kakhulu, idibanisa abantu abatsha, idibanisa abantu abadala. Ayohlulanga cawe ke ba ukhonza kweyiphi cawe. Wonke umntu omamela umculo wokholo iyafikelela kuye, imandi kakhulu. U-Inathi uthi uza kutyhutyha-tyhutyha amaphondo awohlukeneyo kweli ukubhiyozela le minyaka ingama-23 wesemculweni. Iinjongo zam kuyokwenza or i-planning yekhampani nam kuyokwenza i-celebration ekhaya kuqoboqobo apho ndizalwa khona yale 23 years nezi albums ziyi-10. Kodwa ke ngokumzekelo nawo ndibamba ndise-Butterworth, ndikwitour yam nekhampani, senza ama-event ndise-Butterworth, ndizawutshintsha ndibheke eMthatha, kooma-Rustenburg, kooma-Joburg, sendineedeyithi zee-event, ndenza itour. Uhambo lwakhe khange lube lula kwaphela, kwaye ukhuthaza iimvumi ezisakhulayo ukuba zisebenze ngokuzinikela, zingaleqi impumelelo ekhawulezileyo. UThixo uza kukhapha and uza kunika amandla. Undinikile amandla kule 23 years yonke. Undinikile amandla, khange kube kuhle, kusehla izinto kwii-challenges, khange ndithi ndiyayeka. U-Inathi uthi ayityebanga iteketeke into ayiphekileyo kweli cwecwe lakhe lizayo, kwaye wonke ubani uza kusika onele. Kakhulu ke Madikela noMambatha kwidesika yeendaba. Ndiyakubulisa Bukele ekhaya, ndikwamkele ke nakulami idesika yemozulu. Mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu. Mvanje ngokubanzi masijongeni ke bethuna yenjenje imozulu. Mbukele ekhaya siphawuleni kaloku okokuqala ngawo lo mfanekiso ke ogxinisa ngokubanzi kwiziganeko kaloku zemvula nemimoya nje kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Nawe apha ekhaya uyaqaphela nokuba limandundu mpela izulu nje phantse wonke umbindi, ndawo ezifana phaya kooPriska ngexesha labo lokuvuka phaya ekuseni bevuswa ngu-19 degrees. Babuye ke Mbukele ekhaya ngomso futhi baloqukumbelo lwasuku sele kumiyoli noko loxa kusibekele kakhulu ngo-28 degrees. Kanti ke ngokubanzi bethini masijongeni kaloku nango ke amaqondo wakho okutshisa phantsi naphezulu. Sivule ngephondo lokuqala ngqa neliphalona kaloku ephondweni ke lasempuma koloni kwindawo ezininzi ke mzontsundu wam ezizinze kakhulu ke kumantla nempuma wonke laa mmandla phaya koMthatha, Alvani naphaa koBhega. So kwasekuseni futhi kuyanetha kakhulu neziganeko zemvula zibekwe ngokuqatha phaya ngenxa yamaqondo okutshisa phantsi ka-14 degrees. Kanti ke baphila ngolu hlobo futhi ephondweni lase-Free State nelekumbindi kakhulu ke apha eMzantsi Afrika mpela kwindawo eziphakule kakhulu zelaa phondo phaya kooSasolburg. Umzekelo phaa kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ko-14 degrees. Kanti imozulu Mbukeli wam phaya ephondweni ke laphaya entshona koloni ngamandla kwindawo zonke nje ezikufutshane kakhulu nonxweme phaya kooFredendal. Ngexesha lasekuseni phaya kucwenge kamnandi nje bevuka ekuseni ngamaqondo wabaphantsi ka-12 degrees. Kanti benjenje futhi kwelaa phondo laphaya eNorthern Cape mpela mzontsundu ke kumantla ndawo ezininzi njengaphaya koKurumane. Umzekelo ekuseni futhi ngathi bekhona inkwankca njengephi nokududuma ngokumandla kwezulu phaya neziganeko sezontshizane ko-15 degrees ekuseni. Kanti ke benjenje futhi kwelaa phondo laphaya eNorthwest ngamandla ke futhi ke Mbukeli wam ke kumazantsi nempumelelo lonke nje elaa phondo phaya koDaung kwasekuseni futhi kuyabanda ngokunjalo nqwa ke phaya koBloemhof ko-17 degrees. Kanti ke Mbukeli wam nathi kaloku okhona futhi ke laa mozulu ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela kakumbindi nencam ilaa phondo phaya koSprings buseSoweto Alexandra kwasekuseni kucwenge kamnandi bavala usuku ngomso kumyoli mpela ko-30 degrees. Mbukeli wam nyuka nam ngokubanzi sijongeni bethuna phaya ke ephondweni laseLimpopo ngamandla ke kumazantsi neengingqi zonke zikwintshona ilaa phondo phaya kooThabazimbi kwasekuseni futhi nazo zonke nje ezo ziphaluka ngu-13 degrees xa bevuka ngomso. Kanti ke benjenje futhi kwelaa phondo laphaya empumalanga ngamandla futhi koSikhukhuza embombela kwasekuseni phaa kuncam futhi eMalahleni kucwengile Mbukeli wam naphaa ko-Emelo nje ikhona inkwankca engephi ka-10 degrees. Vume ekhaya ndivale ndiyisoke imozulu phaa ngephondo lokugqibela phaya ke KwaZulu Natal ngamandla kumazantsi nentshona phaa koKokstad. Umzekelo wasekuseni futhi kuyafefa yonke laa ntsasa ngo-13 degrees naphaya Pietermaritzburg kuyanetha nje phantse yonke lava kwidila yabo ngomso. Mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli. Kamnandi mawethu.